So creamy in every bite. Na talolasa, na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada o ni a sarasara live tu mai ena bogi vinaka nikua. Au vakabauta ni bogi ni veiyanuyanu toka vei keda, kila na bogi nikua dau a bogi kamica toka, baleta na cava? Au vakabauta ni vuqa vei kemuni na baci milamila toka qori na nomuni tilotilo, se na baci milamila toka na vanua sema voli mai kina, na vinakata toka mo na baci gade, mo na lai gunu yaqona ena dua na vanua. Kua tale ni qai lomatarotaro se lomalomarua. Qai kua tale ni qai tatau i vale, ke sa mani via gole, gole ga. Qai veilewai ga o ratou i vale. Ena nomu ga ke sa lesu mai na gunu yaqona, vakasama tu mai na nomu sau ni taro. Vakabula tale vei kemuni kece sara na sema voli mai ena bogi vinaka nikua. Ia, Wakola, ia, au tukuna ni nodaru veidredrevaki ena vuku ni talolasa, na veiwali, na veisamei, vei kemuni kece sara na sema tiko mai, sarasara live tiko mai ena ivatavata qo ka ni Botiboti ena Viti FM Facebook page. A vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati vei kemuni kece sara na wekada. Au ni dau vata voli mai ena bogi vinaka edaidai, e. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na sema voli mai vanua tani. E, sa vei kemuni kece sara na sa gole tu vakacakacaka, gole tu vakagade ena vuku ni qaravi itavi. Vakanuinui vinaka tu yani ena wase ni gauna vakarautaki. Na Botiboti kei Punjas New Cream Biscuit, so creamy in every bite. Kevaka o se bera ni tovolea tiko na bisikete qo, au sureti iko mo na lai tovolea mada, baleta ni sa bau dua na ka. Na noqu sa tovolea na bisikete qo, dua na ka au vinakata mo na lai tovolea tale ga, baleta na kena kamica. Sa koya ga ya. Rogoca qo, rogoca qo. Ni vei kemuni o Punjas New Cream Biscuits. So creamy with every bite. Sa dina sara na nodaru Botiboti kei Punjas New Cream Biscuit, so creamy in every bite. Na talolasa, na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. O nomuni itokani Samu Digitaki, na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada. Au ni sarasara live tu mai ena bogi vinaka edaidai ena Facebook page ni Viti FM ena vatavata qoka. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani. Au ni dau nanamaki tu mai ena yawa ni nodaru veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. Na Botiboti kei Punjas New Cream Biscuit, so creamy in every bite. Na talolasa, na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. Dua tale na talanoa sa toka qo me na talanoataki vei keda ena bogi vinaka nikua, rawa ni daru na veidredrevaki tu ga kina. Kila da se veidredrevaki ga ni da se bula toka, e? Na yawa ga ni nodaru veiwali, na veisamei, na vanua ga o sema voli mai kina, au nuitaka ni ko na dredre toka. O lomaocaoca toka beka ena vuku ni qaravi itavi, so se yaqona toka beka. O sa vinakata beka mo sa gunu yaqona tu ga me rawa tu kina ni na taluva vei iko na icolacola. Ia totoka vakaoti, baleta ni qo tale ga e bogi tu ni veiyanuyanu, au vakabauta ni vuqa vei kemuni ni na baci dau vata voli mai qori. Ena vanua ni soso yaqona beka mai vale, se o soso yaqona tu beka vei nomu friends, se vei dua beka nomu cousin, se dua beka na kava bar, o dau vata voli mai kina ena bogi vinaka nikua, sarasara voli mai na nomu talevoni. Dau vei kemuni ke tale tiko yani dua tale na yawa kula, vakarautaki na Botiboti kei Punjas New Cream Biscuit, so creamy in every bite. Sureti iko tiko mo na lai, kevaka o na mani gaga tu qori na yaqona. Yadra na siga ni mataka, talai iratou mada na gone ni vale me ratou lai volia mada na bisikete qo. Mo na tovolea mada, koya ga ni sa bau totoka dina, sa vavinaka tale na yaqona na bisikete qoka. Na Punjas New Cream Biscuit. John Kumar, bula vinaka. Salusalu, sere ka tara me qai vati ga vei iratou mai Namoka. Bukaluka, Naitasiri, vabi ga vei iratou mai Nakolobi, sere Naitasiri. Koya ga o Joana mai Lautoka, bula vinaka. Vata tale kina vei Netani Kalau mai Naisaumua, sere me qai vati ga vei iratou Senisale, vabi ga mai vei Mata vata kei Kabani. Vata tale kina vei Moli Bati Damuni, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tu mai, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati ena veivanua ni dau vata voli mai kina. Vata tale kina vei kemuni kece sara na sema voli mai i vale, vakabauta ni vakacegu toka ira vakayakavi, vei kemuni na marama tina. Vinaka sara vakalevu na qaravi itavi vei ira na gone ni vale, vaka kina vei ira na watimuni. Au ni dau vata voli mai qori, vakabauta ni na baci soso yaqona voli beka vakaveiwatini, se dau gunu yaqona voli beka vakavuvale. Vakabula tu yani vei Ruci Rasue, dou bula vinaka mai Naivuvuni. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni kece na vakarorogo tu mai, vakatudaliga tu mai na loma ni nomu taulili se vale ni cakacaka. Kidavaki kemuni ke tale tiko yani dua tale na yawa koula vakarautaki ni Botiboti kei Punjas New Cream Biscuit, so creamy in every bite. Ia, me sa na boti mada vei kedaru qo dua na talanoa ga, baleta qo dua ga na tavalequ. Talanoa ga me baleti dua na tavalequ, e yacana o Eneri. Na cauravou qo, susu voli ga mai na koro. Sa mai balavu na nona tu voli na koro, sa nanuma o koya me sa gade tu mada mai na koro turaga i Suva. Sa ratou kerei koya na ratou na momo, ratou kaya vei koya, kerekere iko mo tu ga i na koro. Baleta kevaka o na baci gole mai qo kai Suva, e sa na mai dede na nomu tiko i Suva, o sa na sega tale ni baci via lesu tale na koro. Sa vinaka mo tu ga na koro, teitei vakalevu, sega ni sucu ga vakatawase qai gole tu mai. Qai dua na siga sa dadabe voli o noqu tavale o Eneri qo na nona loma ni vale mai na koro, sa vakasamataka tu vakabibi o koya, segai. O ratou qo sega ni kila tiko o ratou na veika au sotava tiko na veisiga. Niu maca ga mai na yaqona, au mai dadabe tu, vakasama tu, lesu ga mai na farm. So na gauna lesu mai sa sega ni dua na ka au mai cakava tu. Gunu yaqona sa oca mai na raica na matadra ira na cauravou qori na yalewa na noqu loma ni koro. Au vinakata mo gade mada na koro turaga e Suva mo lai raica kina na so na matavuvale me bau lai sava vakalailai na mataqu. Sa vakatokana na plan sa donu sara na nona inaki kena siga tarava cavu nona yaqona volitaki. Sa mani nanuma sara o koya me sa gole mai na koro turaga e Suva. Ko na gole mai. Qai sega tale qai via gole o koya me bau gole ena dua na vale me lai tiko kina. Sa qai nanuma o koya me na cawiri tu na koro turaga qo e Suva. Me sa na cawiri tu kina, me cawiri, me kua vakadua ni dau vei iratou i vale, me ratou na wekana me kila. Me na cawiri tu ga ena koro turaga qo e Suva me yacova nona lesu tale. Sa mai nanuma o koya me sa na qai nanuma o koya me sa qai wavoki toka o koya me na rawa kina nona ilavo me sa na kere sede wavoki. Me sa na vaka me nona iwalewale tu me na dau veivuke vei ira na dau kerekere ko ra dau sobu mai na waqa. Me ra dau vinakati me cola nodra iyaya. Sa qai nanuma o koya me sa na gole me na lai cakava toka o koya na itavi ya. Qai dua na gauna sa duri toka o koya na dela ni wavu ko na Walu Bay qo kai Suva. Kele sara mai dua na waqa. Lesu sara mai na waqa qo ka mai na lesu sara mai koro, mai Viti. Sa nanuma sara o koya me sa na duri toka na dela ni wavu ya. Me sa na waraka o koya dua na bu ni gone sega ni lave nona iyaya, me sa na gole o koya me na lai vukei koya na lavelave. Qai raica e dabe duri toka dela ni wavu ya, sa raica na tamani waqa levu qo na gone ya se Sofi kina, ko na waqa na Sofi. Au vakabauta ni vuqa vei kemuni ni sa dau rogorogo tu na waqa qo, vodo, so beka vei kemuni ni sa vodo tiko kina. Ko e dua na waqa dau veiqaravi tu e liu ena wasewase, yasana Lomaiviti, vakatale kina e Vanua Levu, na waqa qo ka na Sofi. Duri toka o tavalequ qo, duri toka dela ni wavu qo, sa waraka toka na waqa me kele mai, me sa na namaka o koya, me namakataka o koya dua na bu ni gone, ko sega ni lave nona iyaya, ko sara ga me namakataka me na lai veivuke, me lave nona iyaya. Ia ko na nona ilavo, tawa tu ga vei nona ka ni taga ni sote vaqo, sinai tu kina. Na coins, e. Duri toka dela ni wavu, sa raica o koya na waqa ni sa kele mai, sa biu sobu sara na rem ni waqa. Rai sara ni vaqo ko sa ra lako mai tu vei ira na cauravou, na gone, marama, turaga. Raica o koya dua na bu ni gone, taubale toka mai. Bu ni gone, qai lako ga mai bu ni gone. Sa raici koya sara mai. Ei, cauravou, kerekere, vukei au mada. Kidava sara qo tavalequ, o koya sara ga qo. Cici sara yani o koya. Nona cici tu ga ni sa vaka sara mai qo bu ni gone. Isa, bula vinaka cauravou, o cei na yacamu? E sara yani o tavalequ, o Eneri, Eneri. Oi, kerekere ni o lave ga ni vei noqu yaya. Ga kidava sara o koya na raici bu ni gone, kila sara, bo, tamani lavo levu na soli vei au. Mani lavelave sara o koya na yaya, biu sara mai lori, qai biu ga mai lori, a sega ni ka bera tale na bu ni gone. Kerekere luvequ, Eneri, ko rawa ni vodo tu vata kei au, daru lako vata ina koro. Qo kai mate o Talevu. Mani vodo tu o Eneri tavalequ qo. Nona vodo tu qo vakadua ki na koro. Kau sara vakadua o koya na koro gole tiko kina bu ni gone qo, bu ni gone qo gole sara e dua na koro i Rewa. Me lai caka somate kina. Nona vodo toka loma ni lori ya sa ia toka bu ni gone vei tavalequ qo vei Eneri. Qo kau gole tu mai qo i koro, o gole tu mai mate o neitou Talevu. Ia toka tavalequ, oi, oi. Kele na koro, nona qai kele ga ni sa vasobu na yaya, vasobu ga na yaya, kei na yaya. Sega tale ni qai dua tale loma ni koro ya me bau raica o koya, me bau kauwai tiko vakalailai ni kila ni gole tu mai vaya ni gone vou. Na loma ni koro qai vaya ni vukei bu ni gone me kauta mai na nona yaya. Sega tale ni bau tau bu ni gone me raici koya lesu tale yani me bau kauwai tiko. Sa qai muri bu ni gone o koya na vanua e caka tiko kina somate. Nona qai gole yani o tavalequ qo, nona qai rai ni sa muri bu ni gone. Bu ni gone na curu tu ga ni a vakadua loma ni vale. Na vanua sara ga e caka tiko kina na reguregu. Davo tu i cake na kisi. Kisi ni mate, a lako sara ni loma o bu ni gone sa lai dabe. Nona dabe qo bu ni gone sa sorova na tagi. I Talevu, i Talevu. Dabe toka o cauravou. Nona qai dabe qo tavalequ qo sa kila koya, sega, au tale mo na tagi me kila kina o ira qo, au dua na ka au me cakava. Mo kua ni kilai kina au lako tu mai vakaveitalia. Sega ni bera tale na koya. I Talevu, i Talevu. Ia dabe toka vaqo dua na marama. Dabe toka vaqo na senikisi. Nona qai rai mo marama ya. Sa. Na cauravou tagi tiko, sa qai raici koya vakadua loma ni koro qo. Tagi toka o bu ni gone, i Talevu, i Talevu. Sega ni bera tale na cauravou qo, tavalequ qo, i Talevu, i Talevu. Vakalailai tabili tale mai dua na mate lakolako. Nona qai lako mai ratou na mate lakolako, ratou mai tagi tale ga. Sega ni bera ratou na mate lakolako na tagi. I momo, i momo. O lako tu o sega vakadua ni bau tatau. Sega ni bera tale na tavalequ qo. I toka na tavalequ, i Talevu, i momo, i momo. O lako tu sega ni bau tatau. Vakalailai tabili tale mai dua na mate lakolako. Qai lako tale mai dua na mate lakolako, sa sega ni ka bera mo ratou qai curu ga mai katuba, ratou sa tagi mai. I Talailai, i Talailai. Tagi toka o tavalequ qo. I momo, i Talailai, i Talailai. Qai vaya sa tubu na katakata ni bu ni gone qo. Nona kaukauwa ni nona katakata bu ni gone qo qai raici tavalequ mai muri. Oi! Iko, o cei o iko? A raici koya cake tu na tavalequ. Cava o tagica tiko? Sini bera ga na tavalequ. Io, o cei ga e mate? Sini bera mo bu ni gone qo ni sa katakata tiko, sa veiveisau tiko na ka e tukuna tiko, i talevu, i momo. A sini ka bera sa rogoca tale bu ni gone, sa ia tale o cauravou tavalequ. I taleilai. A sini bera na bu ni gone. Oi, o cei o iko? Cava o tagica tiko? O cei, o cei o iko? Sini bera tale na cauravou tavalequ. Io, o cei ga e mate? E vei kemuni kece sara na wekada ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua, na Botibotti kei Punjas New Cream Biscuit. So creamy in every bite. Na levu ni lakolako gole tiko yani, a tagi toka ga o tavalequ. Sa mate lakolako i talevu, na curu ga na bu ni gone sa tagi, i talevu, i talevu. Dua tale mate lakolako, i momo, i momo. Ko sa veisautaka tale o koya. I momo, i momo. Qai lako na talele sa katakata o bu ni gone dabe toka senikisi. Oi! O cei iko? Cava o tagica tiko? Ia tale na tavalequ, io, o cei ga e mate? Au bula tani vei Kabua, bula na koro wale, vakanuinui vinaka tani vei kemudou kece sara. Na sere me qai vata ga vei Sevuloni Kaloa Kabua, na watiqu e tiko mai Niusiladi, Christchurch, qo ga o Lucy, na watina ena Grog Shop mai Nausori. Sa dina, dou bula vinaka. Vata tale kina vei Hazel Gonavou, bula se Neri. Lako sara. Aloesi Tui Vonovono, dou bula vinaka mai Orange, New South Wales, Australia. Vakanuinui vinaka tani ena bogi vinaka edaidai, e? Kei Vatoga Colovina, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Na Botibotti kei Punjas New Cream Biscuit, so creamy in every bite. Na Talanoa Lasa, na Veiwali, na Veisame kei na Veidredrevaki. Ena nomuni itokani Samu Digitaki, ke sa mani gunu yaqona tu ena bogi vinaka nikua. Gunu yaqona, gunu yaqona, gunu yaqona na kena levu, nanuma ga mo kakua ni loka, nanuma tiko na nomu matanivale. Ni sa gunu yaqona tiko, de qai so da gunu yaqona tu ga qo, ra sa guilecava na nodra matanivale. Sa guilecava tale na kena citotolo tiko na kaloko. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua vei kemuni kece sara na luveda. Vakabauta ni marautaka tiko na vuku ni vakacagicagi lekaleka ena weekend qo. Vata tale kina vei kemuni kece sara na vuli torocake. Sega ni ucau kina vei kemuni kece sara na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Vinaka vakalevu na qaravi tavi. Vakanuinui vinaka tu yani. Me yacova tale na gauna ka tarava ena bogi tale ni Moniti ena macawa.